Mae Cadr yn astudio amgylcheddau o heneiddio, gan edrych ar yr amgylcheddau ffisegol a chymdeithasol sy'n ein hamgylchynu wrth i ni heneiddio. Canolbwyntio ein hymchwil ar sut y gellir gwella amgylcheddau o'r fath i'n helpu i aros yn gysylltiedig ar pethau rydym am ei gwneud, gan ein galluogi i heneiddio'n iach. Rhai meysydd y mae Cadr yn ei harchwilio. Gyrwyr hyn a systemau trafnidiaeth sy'n gyfeillgar i oedran. Tai, cymdogaethau a chymunedau. Man werthu. Symudedd. Amgylcheddau iechyd a gofal. Gweithleoedd. Mannau awyr agored. A chynaliadwyedd a thechnoleg. Trwy ein hastudiaethau, bwriad Cadr yw creu amgylcheddau sy'n gyfeillgar i oedran ac sy'n cefnogi dementia, gan gynnwys y rhai yn maes iechyd a gofal cymdeithasol. Mae helpu i atal y risg o allgau cymdeithasol trwy wella rhwydweithiau mewn cymunedau, yn caniatáu i bob un ohonom wrth i ni heneiddio wneud y pethau rydym am ei gwneud ac aros yn gysylltiedig. I ddarganfod mwy, cymryd rhan, ymwelwch â ni yn www.cadr.cymru.